Atyu tana king kaduang Domingo ning Adbyento. Kaniting Santa Misa, idaun tala ding intensyon ding balang metung kekatamu, bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu, a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding anggang masakit a miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Para king Triduum king Immaculada Concepcion, ding magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, Evelina Galicia, Roberto and Teresa Galura, John Martin and Grace Salipio, Paquito and Connie Tayag, Carlito Ronquillo, Maria Sara Galura, Joseph and Sharon Galan. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, Michael and Karina McCormick, Zenaida Mendoza, Eliza Dabu, Mr. and Mrs. Raymond Ocampo. Para king birthday blessings dari Judy Danan, Nelson Bansil, Arnel Bansil, Mark Lorenzo de los Reyes king kayang first birthday. Para king special intentions dari Francisco Pelayo, Francis Ray Bansil. Para king malaguang kapaldanan dari Ernesto Dabu, Valeriana Pelayo, Victoria Maño. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meangu na bie, lalung-lalu na di Emigdio Lingad, Aurora Danan, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Evelyn Lerit, Leticia Manabat, Mary Gigante, Antonio Gigante, Francisco Santos, at para karing anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Ulisak kong mitnuntulak, ulisak kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Ulisak kong mitnuntulak, ulisak kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Masisadya kayu, daratang ya ing magdalang tula. Ulisak kong mitutula, ulisak kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Ulisak kong mitutula, ulisak kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Datang ya ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, iya sanang manatili kekayu. At ba tamung karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, sisian tala ring kekatamung kasalanan, iyampang king Apung Ginu. Yagkas ta ngening miyagnan-agnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung linang, king isip, amanu at dapat, at miyayliwang kakulangan. Uli nita, ipanual ku pu kang Santa Mariang kapilanman Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O mapamakalulu at tapat a Dios, magsalita ka king pusu ning kabilugan mung balayan. Bustan mung Jesus, Anak mu at Talapagligtas mi. Idala na kekami ing mayap a balita ning kekang pamamatawad at tapat a lugud. Balu ming panayan mu mu naman kekami ing iyatad mi ya naman iting balita karing anggang bisang makiramdam. Bustan mung agyagan na kami ning kekang Banal a Espiritu, ban mikabie ya ing ebanghelyu karing pusu mi, king sabla ming pamisip, amanu at dapat, ban lalu yang maging kapanipaniwala at ding sablang tau masapsap deng panayan ing ganap nang panyatang Jesucristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning kekatang Dios, pamatulan yu la ring taung kakung pinili, pamatulan yu la, pasiknangan yu la lub ding memalen ning Jerusalem. Sabian yu karela, king miwakasan na ing kasakitan a delanan da, at mipatawaran na ing kasalanan da, sapat na ing parusang binie ku karela. Ing metung a siwala kukulisak na, isadia ye para king Ginu ing metung a dalan king kakewan. Ing desierto, gawa kayung dalan a matulid para king kekatang Dios. Ing balang lambak, tambakan ya. Ing balang bunduk at bunduk-bundukan, patagan la. Ding gurul-gurul, kanita ing ligaya ning Ginu mibulalag ya, at ding sabla iti akit da. Ing Ginu mismu ya ing kaniti migsalita. Mukyat ka king matas a bunduk, o masayang tubud king Zion, isalita mu ing mayap a balita, isikan mu ing pamanyaus mu, masayang tubud king Jerusalem, magsalita kang masikan, e ka tatakut. Sabian mu karing balen ning Juda, king ing karelang Dios daratang ya, ing Ginung Dios daratang ya, kambe ning upaya. Pasukwan na la keya ring sablang lelangan, daralan na la ring taung keyang kinabus, anti ing pastul, ingatan ne ing keyang kawan. Ding malating tupa, keya lang tipunan karing takde na, karin na la kumunan. Ding gaindu ra, keya lang tarian king mitmung kaingatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Ing sasabian ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatang labuad manatili ing keyang lingap. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan, mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat king banuang matas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mung e kukupas, saupan mu ke sa at iligtas. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pedro. Pakamalan kung kakaluguran, e yu kakalingwan ini. Para king Ginu, ing metung a aldo, mengari yang libung banua, at ing libung banua, mangari mung metung a aldo. E na pilaban-liban ning Ginu ing pamanupad na king keyang pengaku. Antimo ing isipan da ring aliwa. Dirinan na la mung panaun ding sabla, balang sumisi at magbalik a lub keya. Uling e na buri ing mipahamak ya ing ninuman kekayu. Dapot, ing aldo ning Ginu datang ya, antimo ing metung a mapanako. King aldo ita ing banua mamaksing ya at matda. Ding batuin at planeta malaso la king api at ing sablang atyu king yatu masilab. Anti na ning makanyan mirinan kawakasan ning sabla, nanung uring pangatau ing sukat mayakit kekayu? Sukat kong mibie-bie mitmung kabanalan at king ganap a kasuyuan king Dios. Kabang panenayan ye at pamalagwanan ing panyatang ning keyang aldo, daptan yu ing sablang agyu yu. Ita ing aldo a milablab ya ing mabilug a banua, at malaso ya, at ding batuin at planeta mangalaso la king pali. Dapot, ing tune tang panenayan itang pengaku ning Dios, ing bayung banua at bayung labuad, a nung nu miral ing ganap a katuliran ning Dios. Inya, pakamalan kung kakaluguran, kabang manenaya kayu para king aldo ita, daptan yu ing sablang agyu yu, ba kong maging payapa pamibie-bie, malinis, at alang kapintasan arapan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. manatili ya kekayu. Keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing Mayap a Balita tungkul kang Jesucristo, ing Anak ning Dios. Migmula ya iting balita kanitang matupad ing ula nang Isaias a propeta. Oyan ing kakung tubud a parala kung makauna keka, isadya na ing kekang dalanan. Sasabian na naman ning metung a kukulisak king disyertu, isadya ye ing dalanan na ning Ginu, itulid ye ing dalan a keyang tuntunan. Dinatang ya at pepakit i Juan king ilang, manaral king binyag ning kapanisian para king kapatawaran ding kasalanan. Ding sablang tau king kabilugan a Judea ampon Jerusalem, minta la king disyertu ban makiramdam kang Juan. Pisyag da la ring karelang kasalanan, at bininyag na lang Juan king ilug ning Jordan. Megawa ya king buak kamelyu ing imala nang Juan. Kapirasu yang balat animal ing pekasinturu na, durun ampon pulut panilan ing pamangan na. Nganang menaral Juan, ing daratang a katuki ku, lalu yang mayupaya kesa kanaku. Kalag man karing tali nang sandalyas, e ku karapat-dapat. Aku bibinyagan da kayu king danum. Dapot ya, binyagan na kayu king Espiritu Santo. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atyu tana pu king kakadua nang Domingo ning Adbyento. Ikit nandin misindian ya ing mumunang kandila, ya pin ing Advent of Hope. Kakadua, Advent of Peace. So, ngening paruminggu yan ing kekatang pigunaman. Makananu tang mika kapayapan. King kapamilatan nang Juan Bautista, payabut na kekatamu king arapan ta ne ing magkalub kapayapan. At ini alang aliwa nune ing kekatang Ginung Jesus. E tana magbisi-bisian. E tana pigulut-gulut ing panyatang na. E taya pagsaran pasbul. E taya didedma. E nga pung Ginu. Arapan taya ing Dios. Uling potang e me inarapan ing Apung Ginu, agyang dakal ka arapan pati nga pun. At the end of the day, ngana pin ing English, atin kang panintunan, e ka masaya. Biru mu makarap ka keng television, pati nga pun. Kaybat ala ka mangatandanan a makasaya keka. Makayarap ka keng computer, Facebook, YouTube, milabas ing pati nga pun, neng kaya ating Alben, ilaut na ka pa king Dios. Neng kaya ating masanting interesadu, anung nu, bandang talwi, ing itanam na keka, so kalalub, pamagduda. Ing itanam na keka, kapikakunwan, at dakal a questions king bie tamu, bandang talwi, milako ka direksyon king kekang paintungulan. Inya, ngara ring kekatang santo at santa, sana nung nanu man ing arapan tamu, pati nga pun, obra ya, pialbe ya, gagap daraptan ya, i-guide na katamu papunta king Dios. At ing Dios ya ing mamie karatunan kekatamu. Nanu man itang kekang inalben, inarap, mamie yang karatunan king kekang pusu. E kabalisan. Dakal na ka inalben, napun, pati ngapun. Dakal na ka ikit ngening paruminggu. Ginaid na kang papunta king Dios. Dela ra ka king Apung Ginu. At imbis na mipayapa ka, mitahimik ka, mebalisa ka, melitu ka. Inya nganang Juan, arapan ta ne ing Dios. Yaku inarapan ke, nganang Juan. Dati pinsan ya mu e. Pinsan. O nanu ing ekstraordinaryo kanita? Angga king migunam ya king disyerto, angga king tinggap na, na ining pinsan na ngeni, Dios ya. Na ining pinsan na ngeni, anyang mumuna mas mababa ya kaya, lalawen neng mas mababa, ngeni tinas ne. Makanyan mu naman, kailangan atin tang lawen mas matas kekatamu. Uling e me tukyan nung e ya mas matas keka. Nung kapante mu ya mu, tukyan meng minsan makatadua. Potang sinawa na ka, ba, kalupa ke ya yan. O, tukyan ke. O, lalu na nung mas mababa ya keka. Inya, payabut nang Juan, king arapan ta ne ing Dios, e ta ne gulut-gulutan, at e ta ne magbisi-bisian. At nung saka-sakali, bisi ka at dakal ka gagawan, sana pilit meng panintunan ing Dios ketang gagawan mu. Kalupa nang Juan, king kayang gagawan king disyerto, ketang daraptan na, aneng kaya maibug neng sumuku, panginisan dang amuk, gigisan dang insekto, ba, nanung gagawan ku keni? Maibug neng sumuku. Angga king pinokus na ing atensyon na king pinsan na. E na na pinsan, nune Dios. Tinas ne, e uling tinas ne mu, ali. Nune kilala na. Inarapan na, makayaliwa ya kaya ing pinsan nang Jesus. Iya ing tune Dios. Kakadua, ya pin ing tapatan me ing Dios. Potang tepatan me ing Dios, potang linapit me ing sarili mu king Apung Ginu, ing sarili mu yang akit mu. Akit mu ing kulkul-kulkul king bie mu. Akit mu ing baku-baku king bie mu. Akit mu ing bukul-bukul king bie mu, baluktut king bie tamu. So, potang sisipingan ta ing Dios, akit tamu ing kekatang kakulangan, nang gawan tamu, sisian tamu. Itang kekatang kasalanan. At itulid ta ing kekatang bie kaya, total makasiping na ka kaya e. So, makanyan ing aus nang San Juan. E ko sisiping kanaku, ana. Kasi aku tinggap ku na ing kanakung sarili. Mabuluk ku, mabuluk. Simpli ku mu, mamaun ku mung durun, pulut panilan. Aliwa ya ku sisipingan yu, pota mabusit ko kaku. Ing sipingan yu ing Dios. Pangasipingan me ing Dios, atanggap mu nanu man ing kasalanan mu, uling ita ing makabalisa kekatamu. Atin pung kalus, conscience. Makalyu, konsensya. Pag maragul na pa ing kayabangan na, pag maragul na ing mamanako ya, talaga aku makanyan, ngana, dakal ku asawa. Talaga aku makanyan, masikan kung minum. Talaga aku makanyan, masikan ku sindi, mag-drugs ku. Ay, ali, pag maragul ita, pikakarine ita. At bandang talu, itang pagmaragul mu nga ita, e na ka man sasaya agyang pagmaragul mu. Inya tanggapan mu ngan. Nanu itang atyu keka? Atin kang buni, alipunga, bakokang, anghit, putuk. Mabuluk ka pang isnawa, tanggapan mu ngan yan. Atin kang cancer, prostate, atin kang makanyan a klaseng karamdaman, insecurities. Tanggapan mu ngan itang bukul-bukul keka. E mu kasalanan, nune pati na kapansanan. Makabalisa yan e. Panga e mu tinggap, maka-insecure. Inya kailangan, pangatepatan ta ing Dios. Sabian mu na ngan ing e gana-gana. Isiwalat mu na ngan ing sabla kaya. Inya ngana nang Juan, aliwa ya ku ing pupuntalan yu. Uling aku mismu, e ku Dios. Darala da kayu mu kening Dios a ini, ba kung misiping kaya. Pangatlu, e ku karapat-dapat kalagman karing tali na ning sandalyas na. Buri nang sabian, pekababa-baba na ing sarili na king Apung Ginu. Kilala ne, mas matas ya kaya. At makanyan mu naman, magpakumbaba tamu king Dios. Kasi potang matas ka, menakit ka mung mas matas keka, mabalisa ka. Menakit ka mung mas igit keka, e ka paindatun. Menakit ka mu, mekaramdam kang mas minasensu keka, e na ka mipakali. Inya, ibaba me ing sarili mu. Ba kang e ma-insecure. Bang e ka mabalisa. Ban mikakapayapan ka, makontentu ka. Nanu man itang atyu keka, e mu na ikumpara karing aliwa. Nune parati mung ikumpara king Dios. Inya nung ing Apung Ginu, lalapitan taya, sasalubung ya naman ing Dios kekata. At kabang sasalubungan taya ing Apung Ginu, mitutulid ing bie tamu kaya. Sasamasan na ning Apung Ginu ing pangatau ta. Tatanggapan tamu nanu man ing atyu kekata. Angga king akit mu king iya ing tune Dios ta magdalang kapayapan. Amen. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, mengawa king banua ampon yatu, king sablang mayayakit at e mayayakit, at king metung a Ginu, i Jesucristo, Anak nang Ibpa, bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, at king kapamilatan na megawa ing sabla, king uli tamung tau, at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau, lalang ning Banal Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan, at minukyat ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa, pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate, at ing keyang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu at babiebie, a menibat king Ibpa ampon ning Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan, misasamban ampon mipaligayan, Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika at apostolika. Papasyag ku king atin metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Metung karing kayadwanan na pala ning Santa Iglesia nganang Bishop Nes Ongchoco, ngening paruminggu ning kapayapan. Ya pin ing pamangumpisal. Inya, detang bisang mangumpisal, pa-schedule la, o kaya, agyang kilbit mu ku mu, Among, mangumpisal ku. Alang maragul a bage, makasadya ku. Makanyan mu naman ya Apung Emil. Ining paruminggu na ning pamanising kasalanan, pamananggap king tune kapayapan, uling potang makasalanan, makabalisa king bie ta ngan. Misan metung ta sana, king panalangin kambe ring sablang misasadya king dalan ning Ginu, nga tamung sumabi keya, saupan mu keng misadya king kekang dalan. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang magsadya para king binyag, at kayabe ring sablang pamilyang magsadya para king pangabinyag ding karelang bayung bait a anak, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang pengaring mituturu karing karelang anak karing dalan ning katuliran, at kayabe ring sablang katekista a miyayatad king amanu ning Ginu karing aliwa, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang misyuneru a miyayatad king kasalpantayanan karing makarayu at kayabe ring sablang manaral king ebanghelyu at kukulait karing disyertu ning yatu, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang daralan kasakitan at sasyo king karelang lungkut, at kayabe ring sablang mebating na kapanaligan, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang komunidad Kristiana a magkapilit mibiebie king dalan ning Ginu, at kayabe ring sablang manaya king ganap nang panyatang ning kekatamung Ginu, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, maging malapit ka kekami, at ipayabut mung akit mi la ring tanda ning kekang pangayatsu, ngeni at kapilan man. Amen. Maging tinape ning bawat saya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu, maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, ipatad ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios ning pangaku, ing kalukan ding milako pibandian, at ing sukal da lub ding ala nang kapanintunan, kukulisak manintun king metung a malyari rang panaligan. Ipakit me ing Anak mu king yatu, O Ginu, antimo nung makananu meng binye kekami kaniting Eukaristia. Bustan mung panimunan na kami ban keta miras ke king dalan papunta king metung at metung. At antimurin keka, O Dios mi, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo, potang i Cristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, "Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Matula tayang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, at datang ya pa i Kristo king kawakasan ning panaun. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, at datang ya pa i Kristo king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispu, Emiliano, ing keyabe ring apostol at ding sablang santu a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, aleluya. Purihin ang Diyos, purihin ang Diyos. Amen, aleluya. Amen, amen, amen. Amen, aleluya. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king bigkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Pakiramdam ka, pastul ning Israel, Kaluguran me, ibalik ing bie na. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Ginu, bakit lesak ming bakut na, ikabun itang nananubas? Balang daralan at dalan de bunga, abing dikut luluban de at banda mu saka. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Ginu, lawan ing tanaman, ubas kekang penang, at layun pepalaku. Malalan at milalako ne bie, diligan me, ibalik ing bie na. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Ginu, bakit lesak ming bakut na, ikabun itang nananubas? Balang daralan at dalan de bunga, abing dikut luluban de at banda mu saka. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Manalangin tamu. Ibpa, pagkaluban mu keng pamangan a ibat banua. Ituru mu keng mibie-bie agpang king kekang kabiasnan at lugud. Karing bage karin banua, kapamilatan na ning pamakirake mi kaniting misteryu. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19. A pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin yu kami. Kapabaluan pu. Keng Martes, December 8, Day of Obligation. Kailangan tamung simba kanita. Kapagmasusyan ya iti king kapiesta ning Immaculate Concepcion. Oras ning misa, alas 6 pu ning abak. Dakal pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan na ning Ginu. Salamat king Dios. Tulis akong mituntula, tulis akayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Tulis akong mituntula, tulis akayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Masisadya kayu, daratang ya ing Magdala tula. Tulis akong mituntula, tulis akayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Tulis akong mituntula, tulis akayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Datang ya ing Ginu. Sa